kaisa social media bo video dakha tai nangno chini debma robo ama hai rok bisas khainai tongo atrongo thangui khulumbai rangbai ama haike borongo nadi bo haike thangi khulumbai tongoi bo haike bono rang reui tongoi rang reui bosi khulumlai chini debma roke ang phansi ama haike thangui mwtai manu hai manu mutai rongu hai rai ni thawi lamo tha tongkhang ke mutai mutai ne anoboda bui khulumpai na sas tongo ama haike bui aske bisas khayo ang phanchi ama haike tha sui khangke bui ano phanchi bisas khayo ama haike rang reui khulumpai na hema tongo chini debma rok nadi ama haike chami chang komaisi bab khai bisas khai ama haike mwtai manu ni Shanti Laxmi Devi no khulumlai tongo bini kunu ya bor rang aji jana lamase chini debma rok busuk thok jak tong busuk ching ko jak tong nadi ama haike thok jak tong se takha thangi bono rang khulumbai tonglayo ama haike bisas tan ro tongo ama hai boron tam sanamo chunro comment khai sadi tai norok tam sanai je sanamo chunro comment khai samono ang bono comment nayo phiya ba baksa comment bo khayo baksa comment bo khaya tongo ama hai video no baksa sajana ba tongo ana baksa saje ba tongo ama hai video mang slam tongo ni baksa jol ja ba tongo na ano ama hai borong no slam na bonongo kaisa mwtai rok kunu wachu jak nai norok mwtai rok kunu bo bolok video khunju khna bo khna hai chin debma rok kunu gya bo nu gya hai khunju khna muthubui tongo ama hai borok fraud business khai tomar ono khai kunu khna ma sihaika tongna kun salayang lainai ama haino ya bo kaisa banchi thana lama sinai tugui bo mwtai manu manui bo nadi bini delena sal bhaike blog video nok sinai social media hapang kai insta tung thu Facebook thu YouTube thu net khloka mata se bini video se nok sinai ama hai ni bini besaboti rong ringpho nogle ba phaipo ama hai mangsi nogo sinai nane selelang ma hai phiaba selepan tai tam phane ba social media jukba net khlok jakai phanche phai tongo bini mang ama haike delis bo video upload khai tongo blog video ko kono motai khainero ama haike blog video khaidaman na khai narok baike wanchu ang de wanchu ma talele motai manai bo kuthar chingnai phiaba kunu bo aba haike kwai rok sawi tei blog video rok khai tonglang motai manai kaisa janjani mana tom bisas phiaba ama hai naidi bo fraud rang ajana lama bagino ama haike YouTube phai bodini delino ama hai ni phunugei tongo bo blog video se bo blog video khane na context karu contact mo bini kaisa kunu video ti san lama krija khangi ama hai video no content khai karwai bo video del upload khai tongo deli no norok saima da bosuk thokai jak tong nadi ama haike bisas khaine rok norok tom na bisas khai ama haike thangi bono kap bai thangi khulumlai no ale kunchi bisas khaine kari kunu mutai manaro ama haike blog video ro khane norok sabela ang bisas khai abane bagino blog video damane bagino norok bo ama haike fraud ni yang ni kaga nadi ama haike rang thokai janta nadi kasuk kosto ke norok IGB komani bono thangi khulumlai laina kap laina tam laina am hai makse norok ama haike bisas khai tongo keba tama khasinai amo taisa malane next video tini bagai musna video sai nor ane channel ko tal phake like khai di comment khai di subscribe khai tai share khai di norok khulumbo ang norok na an kok samaro set honda bon na kare tai norok ni hamcha ma norok support nango ama hai khambai thank you for watching bye bye taisa malane next video the joy hind